Her gün milyonlarca kanat çırpışıyla doğanın dengesini koruyan, görünmez savaşlar veren ve hayatımızı sessizce ayakta tutan bir ordu var. Arılar. Bugün sizlere doğanın en küçük ama en etkili canlılarından biri olan arılardan bahsedeceğim. Onlar sadece bal yapmakla kalmaz. Dünyanın dengesini koruyan, ekosistemin görünmez kahramanlarıdır. Hatta öyle ki arıların yok olması insanlığın da sonunu getirebilir deniyor. Peki bu küçücük canlılar gerçekten de bu kadar önemli mi? Şimdi hep birlikte arıların gizemli dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Arıların hayatı kraliçe arının kovan içine bıraktığı yumurtalarla başlar. 3 gün içinde yumurtadan minik larvalar çıkar. Bu larvalar işçi arılar tarafından özenle beslenirler. İşte burada ilginç bir detay var. Eğer larvalar arı sütü adı verilen özel bir maddeyle beslenirse onlardan kraliçe arı doğar, ama arı sütü verilmezse sıradan işçi arılar ortaya çıkar. Yani bir larvanın kaderi nasıl beslendiğine göre değişir. Arı sütüyle beslenen kraliçe, kovanın en önemli üyesidir. Onun ömrü 5 ile 7 yıl arasında değişirken, işçi arıların ömrü sadece 4 ile 6 haftadır. Erkek arılar yani dronlar ise çok daha kısa yaşar. Tek görevleri kraliçeyi döllemek, sonra da ölmektir. Düşünün, bir işçi arı tüm hayatı boyunca yalnızca bir çay kaşığı bal üretir. Ama milyonlarca işçi arının emeği birleştiğinde kovanlar dolusu bal ortaya çıkıyor. Arıların en önemli görevi çiçeklerden nektar ve polen toplamaktır. Arıların uzun dilleri sayesinde çiçeklerin içine girip özleri çekmesi mümkün olur. Toplanan nektar kovana getirilir ve burada arıların özel enzimleriyle işlenerek bala dönüştürülür. Ama bu süreçte bal hemen oluşmaz. Arılar kanatlarını hızla çırparak nektarın içindeki fazla suyu buharlaştırır. Sonunda ortaya bildiğimiz o altın sarısı tatlı bal çıkar. Kovandaki iş bölümü de çok ilginçtir. Bazı arılar sadece temizlik yapar, bazıları yavruları besler, bazıları kovanı korur. Keşif arıları yeni çiçek tarlaları bulur, diğer işçiler ise sadece nektar taşır. Her bir işçi arının farklı bir uzmanlığı vardır ve kovan adeta kusursuz işleyen bir fabrika gibi çalışır. Arılar sadece çalışkan değil, aynı zamanda inanılmaz zekidir. Onların en bilinen davranışı arı dansıdır. Bir işçi arı yeni bir çiçek kaynağı bulduğunda kovana döner ve dans ederek diğer arılara yön ve mesafe bilgisi verir. Bu dans sayesinde yüzlerce arı kilometrelerce ötedeki aynı noktaya ulaşabilirler. Arılar ayrıca kovandaki sıcaklığı kontrol etmek için kanatlarını çırpar, bu şekilde kovanın sıcaklığını 35 derece civarında sabit tutarlar. Bir nevi doğal klima sistemi gibidir. En ilginç savunma davranışlarından biri ise Japon bal arılarında görülür. Bir eşek arısı kovana saldırdığında yüzlerce arı bir anda toplanıp istilacını tarafında bir ısı topu oluştururlar. Kanat kaslarını titreterek 47 dereceye kadar ısı üretirler. Bu sıcaklık eşek arısını öldürür ama arılara zarar vermez. Doğadaki en zeki savunma örneği. Hatta bazı arı türleri düşman saldırısı sırasında bal mumuyla kovanda barikatlar inşa eder. Yani bir tür mimarlık becerisine bile sahiptirler. Arılar doğanın dengesini sağlayan en önemli canlılardan biridir. Tozlaşma sayesinde dünya tarımının %70'ini ayakta tutarlar. Kahve, çikolata, badem, elma, pamuk, tüm bu ürünler arılar sayesinde soframıza gelir. Arıların bize sunduğu ürünler arasında bal, propolis, arı sütü ve bal mumu vardır. Balın hiç bozulmayan tek doğal gıda olduğunu biliyor muydunuz?
antik Mısır mezarlarında bulunan binlerce yıllık balın hala yenilebilir olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca propolis de antibakteriyel özelliğiyle tıpta kullanılır. Arı zehri ise bazı hastalıkların tedavisinde değerlendirilmektedir. Ama tüm bu mucizelere rağmen arılar büyük bir tehlike altındadır. Tarım ilaçları, iklim değişikliği, ormanların yok edilmesi ve monokültür tarım arıların yaşam alanlarını daraltıyor. Son yıllarda koloni çöküş sendromu adı verilen bir sorunla milyonlarca kovan bir anda boşaldı. Arılar geri dönmedi. Koloniler yok oldu. Bu sadece arıların değil, bizim geleceğimizin de tehdidi anlamına geliyor. Çünkü arılar olmadan ekosistem çöker, tarım durur ve gıda krizi başlar. Arılar küçücük bedenleriyle dünyayı ayakta tutuyor. Onlar olmadan dünya sessiz, renksiz ve aç bir yer olurdu. Arıların bize öğrettiği en önemli şeylerden biri işbirliği ve fedakarlıktır. Belki de biz insanların onlardan öğreneceği çok şey var. Arıların hangi davranışı sizi en çok şaşırttı? Bu videoyu beğenin ve abone olun ki bir sonraki videomda buluştuğumuzdan emin olalım.